Sa good vibes sa nagligad nga semana ato nakilala si Pali nga isa ka security dog sa isa ka baligyaan sa Bacolod. Isa ka adlaw matapos siya nag-trending, napatay si Pali matapos nga ma-hit and run. Yaring report ni Romeo Subaldo. Sa entrance ng Wakong sa Capitol Shopping Center, may litrato ni Pali nga nabutang bilang pagdumdum sa iya. Huwebes, ato nakilala si Pali, short for Palito, ang guard dog sang Wakong nga may uniform kag ID pa. Kadamo sa natandog sa istorya ni Pali nga gikan sa layaw nga ido, nakakita sa panibag-o nga pamilya. Isa ka adlaw matapos mag-trending, naipit si Pali, na hit and run siya sa gwa sang store. Sunod sa kay Ching Yap kanya daan nagsapupo sa iya, gikan siya sa tabok para magtamwa sa iya abyan nga isa man ka ido. Pabalik na siya, sa hinalit na lang nga maipit. Sa tabok na to, may playmate na siya mo. May sa kaido ta? Sa kaido. Oo. Gaya daga play-play, sinabi sa balik. Pagkabalik yan na to, amo na to. Naglabay na nga sa lakyan. Tapos, naigugid siya duro. Nagkinarankaran ang tanan sa makita nga naipit siya. Si Pali, nakahingagaw pa magdalagan malapit sa portahan sa Wakong antes na patay. Naghalad sila sa bulak kag nagsindi sang kandila sa lugar kung sa diin nabugtuan sa ginhawa si Pali. Ano kayo dati siya o kaloy, hindi sa sura, sing struggle. Tapos siya nga, bala mo palik diyaw. Tapos dira na siya nagdigda. Tugin po tayo ni Luna. Ano daw yun? Kuha, pag naog ko, gahampang ka pa. Pag gato sa kaguhampang ka pa, pag naog ko. Wala na. Matapos makita nga nag-trending si Pali, may mga nagkadto sa Wakong para magpa-picture sa iya. May mga nagkadto pa sa store kag nagpangita sa iya. Customer ba yung ko, nagpa-picture sa iya. May napakadto pa din sa iya? Nagpa-picture pa? Picture pa. Tapos ang hapon, na-shock na siya. Pagkabos na balik ko sila. Ito dyan na iya friend. Ang duwa ko customer, nag-ibig yung... Nag-ibig pa customer? Nag-ibig din sila duwa. Kaya bali angay nang rescue din kami stray dogs. Ay, ito. Tapos dog lover, din sila dyan mo na doon ka-live. Tapos buwan, sila na sa story nga doon ka-buot. Nakakabang ko picturean, taka mo di man kag mga yun sa picture yun ni Pali. Ano kayo? Picture mo sa kay Pali. Para sa body ni Pali nga si Nievic Vibal, naglinong kag masubuon na ang iyang pagbantay sa store ilabi na kung gabi, kay wala na siya sang kaupod. Wala na kuno sa may nagasunod-sunod sa iya kung mag-grooving siya. Wala naman sa may nagasugat sa iya sa pag-abot niya sa trabaho. Talain mo ito sa balay paminsar eh. Oy, wala na nga ako na body. Talain mo minsan mo, dumahibi. Kung ano hindi magkakahibi, ano wala. Talain mo sa mahal mo ng isa kayo do, madula. Naupod pa ka mo ng pa-interview, tapos pagkaaga, patay siya. Sa karon, ginatamuanay ni Nievic ang isa pagid kaido nga body man ni Pali nga yara sa tabok nila. Na-rescue man siya sang uto di Ching nga si Frankie Ting ang nag-rescue kag nagsapupuman kay Pali.